Även domarna tillgången ger inte bara toppläget. Vi vill gå upp till tjejen bara domaren Amin från Kyrkösjön. Til hamingju með þetta. Takk fyrir það. Stóðst þér frábærlega vel. Þýndir fáaða og frábæra reiðmennsku. Takk fyrir það. Á hrissu úr eigin ræktun eða svona næstum því. Já, grafakotsræktun. Grafakotsræktunin. Mér undan Gretti og meiri sem heitir Surtsey. Þið temjið og þjálfið og sýnið og keppið á hrossum frá ykkur þekki mest. Jú, við gerum það. Og gengið vel. Já. Þið verið í húmensku liðadeildinu og gert góða hluti þar. Já. Þú mitt á þessari meiri þekki og... Jú, ég búin að keppa þessari meiri núna. Þetta annað ára okkar saman og við erum með hana bara í já, við erum með hana í 4x12 gæðingafimi og slagfimtölti í þessari deild og hérna það þetta svona mitt aðal keppið svo snúna Já, flott, hún veitir það en það harmonýrið þið vel saman Takk fyrir það En ég óskaði bara enn og aftur hamingjumennan frábær árangur þetta það var sterk, virkilega sterkir knapar í kvöld og þú skákaðir að möllum með þó nokkur mun Já og vonandi sjáum við aftur hér næsta vetur og með enn betra gengi og flottum hrossum. Takk fyrir í kvöld. Takk fyrir mig.